imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Drogi księże proboszczu Grzegorzu, nasz arcybiskup Stanisław, metropolita poznański, mianował cię proboszczem tutejszej parafii pod wezwaniem wszystkich świętych górników. Przeczytam teraz dekret nominacyjny. Kierując się dobrem dusz oraz pożytkiem Kościoła z dniem 1 lipca 2014 roku zwalniam księdza magistra Grzegorza Sączyniaka z urzędu proboszcza parafii pod wezwaniem zwiastowania pańskiego w Poznaniu i mianuję proboszczem parafii pod wezwaniem wszystkich świętych górników w dekanacie górnickim. Swoje obowiązki ksiądz proboszcz będzie wypełniał jako pasterz zatroskany o powierzoną mu wspólnotę, zgodnie z odnośnymi przepisami prawa kanonicznego i archidiecezjalnego prawa partykularnego, pamiętając, że wykonuje zadania nauczania, uświęcania i kierowania ludem Bożym, powołany do uczestnictwa w posłudze samego Chrystusa. Kapłańskiej posłudze przewielebnego księdza proboszcza na nowej placówce serdecznie błogosławię. Podpisał Stanisław Łądecki, arcybiskup metropolita poznański. Chciałbym jeszcze przeczytać informacje, które dotyczą księdza proboszcza naszej parafii. Mianowicie ksiądz proboszcz jego z Łączynia urodził się 27 lipca 1974 roku w Szamocinie. Ochrzczony został 18 sierpnia 1974 roku w parafii pod wezwaniem Matki Bożej Pocieszenia Wyszyna. Parafia pochodzenia księdza proboszcza to parafia Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny w Pocieszy. Ksiądz proboszcz ukończył studia magisterskie na Wydziale Teologicznym Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu. Rozpoczął posługę kapłańską od posługi diakonatu w parafii pod wezwaniem Chrystusa Dobrego Pasterza w Poznaniu na Nowinie. Dalej pierwszą parafią wikariuszowską była parafia Miłosierdzia Najświętszej Maryi Panny w Środzie Wielkopolskiej. Dalej pracował w parafii Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny w Poznaniu na Rataja. Kolejna parafia to parafia pod wezwaniem Świętego Rocha w Poznaniu na Rataja. Dalej parafia Objawienia Pańskiego w Poznaniu na Ławicy. A proboszczem został 1 lipca 2009 roku w parafii Zwiastowania Pańskiego w Poznaniu. Był pierwszym proboszczem, a także kustoszem sanktuarium świętości życia w Poznaniu od 12 grudnia 2012 roku. Obecnie z dniem 1 lipca tego roku został proboszczem parafii pod wezwaniem wszystkich świętych górników. Pozdrawiam Cię, księże proboszczu Grzegorzu, w imieniu wszystkich kapłanów tutaj obecnych i wiernych dekanatów, a w szczególności tej wspólnoty parafialnej, która została Ci powierzona. Weź na siebie obowiązki proboszcza w tej parafii i prowadź dalej posługę swoich poprzedników jako nauczyciel, kapłan i pasterz wierny powierzony Twej pasterskiej trosce. Niech Chrystus, dobry pasterz, będzie Ci wzorem i podporą w duszpasterskim posługiwaniu. Ufając Bożej pomocy i przy wsparciu wszystkich wiernych, będę się troszczył, aby służyć tej wspólnocie parafialnej wszystkich świętych górników dla chwały Boga